Адыга ҭыԥҳа Нади Савенко дхәыҷы аахыс амузыка дазҿлымҳауп, бзиа илбоит, иара ада сыԥсҭазаара ҵакы амам, лҳәоит лара. Нади лыԥсадгьыл аҿы амузыкатә коллеџь даналга ашьҭахь, Ростов аконсерваториа дҭалоит, жәлар рарҳәагақәа аҟәшаҿы аҵара лҵоит. Раԥхьаӡа акәны Нади Аԥсныҟа дааит хәышықәса раԥхьа, аб Игнати иааԥхьарала. Урҭ еибадыруеижьҭеи акрааҵуеит. Абри хәба-фба шықәса ҵуеит Аԥсныҟа даауеижьҭеи, Аԥсны ауахәамақәа зехьынџьара анцәа диҳәоит, аԥсуа музыкалтә фольклор бзиа илбеит. Избанзар, дахьныҟәақәоз илаҳауан аԥсуаа рашәақәа, аԥсуа фольклор даара ибеиоуп, даара ибеиоуп. Убри азы лара илгәаԥхеит абас иҟалҵарц, лхала, лымчала, аԥсуа рапсодиақәа. Хышықәса ҵуеит Нади аԥсуа милаҭтә музыка дамҽханакны дамеижьҭеи. Аԥсуаа рҟазшьа, рхаҿсахьа, рынхашьа, рынҵышьа акы иаламҩашьо ирныԥшуеит рмилаҭтә шәақәагьы. Убри акәзар ҟалап абас бзиа изызбаз, азгәалҭоит амузыкант қәыԥш. Нади еиларҳәо амузыкатә инструмент домра ҳәа иашьҭоуп. Уи Урыстәыла жәлар рарҳәагатә инструментқәа рахь иаҵанакуеит. 700 шықәса ахыҵуеит, ҭеиҭыԥшла ачамгәыр еиԥшуп. Аԥсны жәлар рартистка Роза Чамагәуԥҳа Нади ибзиан дылдыруеит, лҟазара дазҿлымҳауп, аԥхьаҟагьы зыӡбахә хара инеиуа музыкантны дшыҟало агәра лгоит. Уи есымша аус адиулозароуп, нацәкьарақәа аус рыдиулозароуп. Убриаҟара лнацәкьарақәа ирласны аус руеит, улаԥш рхьымӡо. Нас аҭыԥҳацәагьы ирасҳәеит, шәахәаԥш, шәазыӡырҩ ишалырҳәо жәбома, сҳәеит. Ари аха ус адулароуп зегь ҟазҵо, сҳәангьы, нас даара ҳаилибакааит, лара заԥхьаҟа акрызлыҵуа лакәны убас дыҟоуп. Нади иахьа иӡырылго аԥсуа рапсодиақәа лхала аус рыдылулеит. Имаҷуп аԥсуа жәлар рашәақәа иҩны иҟоу, убри аҟнытә раԥхьа урҭ дырзыӡырҩны ақьаад ахь ииалгон, анаҩс адомраҿы иналыгӡон. Нади лыхәмаршьа иунарбоит амузыка агәалаҟазаара бзиа шылнаҭо, уи рыцеиҩылшон лконцерт ахәаԥшра иааз зегьы. Сахьааиз избаз саргачамкит. Амшын абжьы, ашьха абжьы, аӡыхь абжьы, аӡхыҽҽа абжьы, вообще аԥсуара зегьы аҿықәыҳәҳәо аинструмент убас илырцәажәеит. Аԥсуа жәлар рашәақәа рыда амузыкант қәыԥш иналыгӡон ҟабардатәи апиесақәа, акомпозитор Мураҭ Кабардоков иашәақәа, иара убас еицырдыруа амузыкатә композициақәа. Уи аҟны ацхыраара лиҭон афортепиано арҳәаҩы Андреи Зенин. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.